Canduang Kabupaten Agam, Sumatera Barat merupakan salah satu daerah penyebaran agama Islam di Tanah Minang. Sebagai salah satu pusat penyebaran Islam di Tanah Minang, Canduang memiliki ulama terkenal, salah satunya adalah Syekh Sulaiman Ar-Rasuli yang biasa dipanggil Inyak Canduang. Tak hanya itu, perjuangan, keteladanan hingga warisan dari Inyak Canduang dalam mensyiarkan agama Islam masih berjalan hingga saat ini. Assalamualaikum people, kali ini saya berada di depan pondok pesantren yang didirikan oleh Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Bagaimana sih sosok beliau dan sejarah beliau dalam menyebarkan Islam di sini? People penasaran? Ayo ikuti saya. Assalamualaikum Bu ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih Bu ya, Kiki berkesempatan untuk mengunjungi pondok pesantren Syekh Sulaiman Ar-Rasuli nih Bu ya. Kiki sangat penasaran nih Bu ya, seperti apa sih sejarah beliau bisa mendirikan pondok pesantren ini dari awal, sebelumnya waktu kecil seperti apa nih Bu ya? Syekh Sulaiman Ar-Rasuli sebagai pejuang dan pendidik, beliau dilahirkan 1871. Kemudian masa kecil beliau dilalui pendidikan di keluarga sampai umur 10 tahun. Beliau juga karena anak dari seorang ulama besar gitu, yaitu Muhammad Rasul. Jadi beliau belajar dasar-dasar agama dengan keluarga. Kemudian setelah umur 10 tahun beliau belajar dengan banyak guru dan banyak syekh gitu. Terutama tentu di sekitar Sumatera Barat, atau lebih kecilnya adalah Kabupaten Agam. Kemudian setelah beliau belajar dengan guru-guru kita di Sumatera Barat secara keseluruhan, pada umur 32 tahun beliau tuh belajar ke Mekah sambil naik haji. Belajar Mekah selama 4 tahun, kemudian beliau merasa cukup sementara untuk belajar, maka beliau bertekad kembali ke kampung halaman untuk membina kampung halaman gitu. Sumatera Barat. Mulai dari katakanlah Candung, kemudian Sumatera Barat, malah mungkin Indonesia mungkin itu yang beliau inginkan gitu. Sebagai tekad beliau sebagai seorang pejuang sekalian sebagai pendidik. Itu kan Kiki dengar kabar ya Bu ya, kalau Syekh Sulaiman Ar-Rasuli yang digelari Inyak Canduang ini lebih memilih untuk pulang kampung dibanding beliau sebenarnya ada kesempatan untuk tinggal di Mekah gitu. Kenapa sih Bu ya bocorannya beliau lebih memilih untuk menyebarkan Islam di kampung halaman? Dibekali juga mungkin dengan pendidikan dari keluarga dan juga pendidikan semasa muda beliau. Beliau banyak belajar di sekitar kampung Candung atau Agam lah pada khususnya, kemudian Sumatera Barat. Itu yang membawa beliau berkeinginan sangat untuk mengembangkan ilmu yang beliau ambil dari Mekah itu untuk membina kampung halaman gitu. Kalau untuk beliau sebagai pelopor kemerdekaan juga nih Bu ya, itu kenapa sih alasannya beliau juga disebut sebagai pelopor kemerdekaan Bu ya? Di samping masalah pendidikan yang beliau tekuni, beliau juga berkecimpung bersama masyarakat dalam masalah politik dan kepemimpinan. Itu termasuk
keinginan beliau, sehingga dalam politik beliau ikut serta beliau, sehingga beliau merupakan orang yang pendirilah Partai Islam Parti dulunya. Betul. Beliau pendirinya. Baik Buya. Nih memang banyak lagi yang ingin Kiki ketahui nih Buya. Ya. Banyak lagi sejarah-sejarah barangkali yang ingin Kiki ketahui dari beliau. Mungkin dari keilmuan juga pondok pesantren ini kenapa sih dan apa saja yang beliau ajarkan nih Buya? Oh iya begini. Mungkin lebih Insya Allah. lanjut mungkin ini Ustadz Muhammad Nazif Datuk Rokayo. Ini Senang cucu. sekali bertemu Ustadz. Assalamualaikum Ustadz. Beliau ini sebagai Cucu dari oh Nyak cucu Canduang. dari Nyak Canduang. Nih tepat sekali ya Bu ya. Ustadz kalau boleh diceritakan Ustadz sebagai cucu Nyak Canduang nih pasti sudah mendengar kisah hidup beliau selama ini. Seperti apa sih sosok beliau di masa perjuangan beliau mendirikan pondok ini Ustadz? Ketua Nyak Canduang kalau sosok beliau dalam proses mulai beliau mendirikan pondok ini diawali dari kepulangan beliau dari Tanah Suci sekitar tahun 1906. Jadi sebelum beliau pulang, beliau sudah orang tua beliau sudah membangun sebuah surau yang dikenal dengan Surau Tinggi. Surau Kalau Tinggi. dahulu itu dikenal dengan nama Surau Baru karena ada surau dua sebelumnya, yang ketiga itu dinamakan dengan Surau Baru. Disitulah beliau mulai mengajarkan memberikan pelajaran-pelajaran keagamaan dalam bentuk halakah. Oh halakah. Kajian halakah dengan sistem duduk melingkar, guru berada di tengah dan murid di sekeliling. Jadi sepulang beliau dari Mekah ini beliau mulai mengajarkan kitab sesuai dengan tingkatannya. Jadi tidak hanya satu atau dua kitab, tapi sudah berbagai macam kitab. Jadi yang fokusnya adalah kitab Syafi'iyah. Jadi setelah itu dimulailah halakah itu sampai dengan 1928. Dari 1907 sampai dengan 1928. Dan di 1928 bersepakat beliau dengan 10 orang tokoh-tokoh ulama tarbiyah ketika itu dari surau-suraunya yang tersebar di berbagai daerah di Minangkabau. Akhirnya bersepakat beliau yang menyetuai mengundang 9 tokoh lainnya akhirnya mendirikan Madrasah Tarbiyah Islam Nyak Canduang. Jadi dengan merubah sistem halakah ke sistem klasikal dengan sekolah bersistem kelas, dan ini berlanjut sampai dengan hari ini. Baik, Masya Allah. Terima kasih banyak ya Ustadz atas ilmunya. Iya, Dan sama-sama. Kiki juga masih mau melihat-lihat nih Ustadz bagaimana seharian anak-anak yang ada di pondok ini. Terima kasih banyak Iya, ya boleh, Ustadz. silakan. Ya, Iya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah people, usai sudah kita menelisik sejarah dari Syekh Sulaiman Ar-Rasuli yang lebih dikenal dengan Nyak Canduang. Nah people, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel YouTube TVRI News. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa.